والله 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 grâce à ces astuces ارتحت برشا. OK، نخدموا اليوم اكتاف باش نقول لكم اليوم على mes astuces، ان شاء الله peut-être ننفع حد. On y go. اول حاجة نبدا بها هي les exercices de mobilité. Exercice de stabilité، نحط ال banc à plat 180 degrés، لازمني carrément. Donc on va travailler sur la stabilité تاع الكتف. On y go. نحاول نخدم كيما ال bench press tout en gardant ال carabin الفوق en équilibre. لازموش يعمل هكا ولا هكا، برشا خدمة على stabilité. كيما تعمل bench press حسيت فماش challenge طلع اكثر في البوا.